Bagaimana Bapak dan Ibu yang terhormat? Pendidikan awak kini hancur, Pak. Indonesia awak ko domam, sakik, Pak, sakik. Lai jaleh sakik tu ndak? Urang sakik tu, Pak, ndak ado nan lamak dinyo doh. Atau makonyo Indonesia ko ndak ado nan lamak doh. Dah baco keamanan ndak aman. Amak-amak ko ingin pai bajalan bawa ameh, raso disewai-sewai je dek kawan. Raso ditegang dek urang. Ndak aman bajalan. Simpan di rumah, ilang juo diambiak dek kawan. Simpan dalam lamari, ilang juo diambiak dek kawan samo lalok. Heran lo ambo, ba ameh disimpan dalam almari, bakunci, pintu bakunci, paga bakunci, kamar bakunci, lamari bakunci, loci ketek bakunci. Ilang je lah tu, Pak. Atau ndak aman. Yang maliang sia tu, nan salalok jo awak je neh tu. Bu, Bu, lacok ilang, Bu. Jan malapor doh samo Pak RT, lai tak usah malapor, paham je lah. Masa iyo ko Honda dibali, masuak ka dalam kamar, digembok sagalo macam. Ilang juo Honda tu. Sia nan ka manjua kalau ndak sakamar jo awak tu? Ndak aman, Indonesia ndak aman, Pak.